Бисмиллах. Хаийтехьа, маьлханна хаийтехьа, шен зӀаьнарш мел гена дӀакхочу. ХӀурданна хаийтехьа, ша боккхаллин барамехь мел бу. Лаьмнашна хаийтехьа, шайн чӀагӀаллехь гӀоралла мел ду. Адамашна хаийтехьа, шаьш вовшийн декхарлахь мел ду. Хьаннашна хаийтехьа, акхарошна шаьш эшар мел ду. Цу хишна хаийтехьа, шайн эшар адаманна мел ду. Лаьттанна а хаийтехьа, шех долу рицкъанаш мел ду. Нохчашна хаийтехьа, шайн Дала делларш мел дукха ду. ХӀаваанна хаийтехьа, шен эшар синошна мел ду. ДогӀанна хаийтехьа, ша эшар вай дахарна мел ду. Бецанна хаийтехьа, ша кхобуй хьайбанаш мел ду. Шаьлтанна хаийтехьа, ша ларде вай сий мел доккха ду. БӀаьргашна хаийтехьа, шайн кхоллар мел доккха дика ду. Когашна хаийтехьа, шайн дисина некъаш кхин мел ду. ДегӀанна хаийтехьа, ша стенгахь лахьтийчу гӀур ду. Вай синошна хаийтехьа, гулйина Ӏамалш мел гӀийла ю. Коьртанна хаийтехьа, ша литта дезарш мел лерина ду. Лааманна хаийтехьа, ша дезаш къестораш мел пайде ду. Хьоладена хаийтехьа, мискачун хьашташ мел шорта ду. Вай махканна хаийтехьа, шех бевлла леларш мел дукха бу. ДоттагӀчунна хаийтехьа, доттагӀчух ша вазар мел чӀогӀа ду. КӀантанна хаийтехьа, шен тешам вешина мел боккха бу. ЙоӀанна хаийтехьа, вешина шен сий мел мехала ду. Доьзалшна хаийтехьа, шаьш доьхуш ден-ненан доӀа мел ду. Ӏесачунна хаийтехьа, ша дийриг мел доккха зулам ду. ГӀийбатна хаийтехьа, шена долу диканаш ша дагош дуй. Айкханна хаийтехьа, моттухучунна ша дийриг мел доккха деза къа ду. Я вайна хаийтехьа, зуламхоша дохош дерг вай къам дуй. Доьналлина хаийтехьа, маршонна ша эшар мел чӀогӀа ду. ГӀиллакханна хаийтехьа, шех болу и ницкъ мел боккха бу. Яхьанна хаийтехьа, шен даг чохь хьуьнар мел доккха ду. КӀенташна хаийтехьа, шаьш дайшна мел гена довлуш ду. Вай нахана хаийтехьа, мостагӀийн гамо мел йоккха ю. Церан диканна бухадиллина ун мел мекара къаьхьа дӀовш ду. ХӀилланна хаийтехьа, ша лоцу хьекъал мел чехка ду. Ткъа вайна хаийтехьа, Дала вай мел дезаш кхоьллина ду.